Tam sim no peb nyob hauv lub zos Pas Kas, อำเภอปัว na, จังหวัดน่าน na. No tus phab ej. Tus no yus huab yog phab ej thiab. Tus no meb nas no. Tus no meb nas aib xiauj. Aib no meb nas tus niam hluas. No aib no pheb aib xiauj no. Tus hais lus no huam nab tsos na. Peb tab tom pais tom teb npua na. Puab sawv nws hauv loj muab ko taw loj nyob pem taub hau tsis puv loj. Aib puab tw ntev vaj os. Aib nws keeb aib nws tsis nuj. Nyob qab tes lub truck, tes tooj, tsum nyob qab lawm. Nyob hauv no tso hauj lwm li tsis kuv tsis tau vaj, Peb tuaj txog ntawm daim teb os, txiv na. Daim teb txiv os, no nab ntaum maib thiab muaj ntau hom txiv tias. Tshoj A Nan los. Lub no Tshoj A Nan na. Tus no, tus txiv ntxawm no daim teb na, yog Looj tus txiv, txiv dab tsi Looj, txiv hluas txiv laus, Looj tus txiv laus na. Tus no yog Looj na. Ntau pob, keej dhau lawm no tes xwb los yib. Cov no lawv tsis loo thiab los lawv muab txo nqes los. Lub no tsis tau siav los twb laus, laus txaus txaus. Cov no qhais pla yog muaj cov no ces nws laus na. Lub no mas raug kab plev no, kab plev thiaj dub no. Tseem nyoos nyoos tab sis mas nws ib daj no. Tau nqe dua no yom. Yog. Lub no tsis tau siav li thiab los? Tsis tau qhwv rau hnab no ces yuav thooj li no. Yog koj tsis qhwv ces ntsuab thooj no. Yog tsis qhwv ces ntsuab yam no yom. Tsis qhwv ces thooj li no. Raug tshav ntuj. Yog qhwv cov hnab carbon no ces nws xim daj nws zoo nkauj no. Ncw tiag tiag tsob txiv no. Txheem ntau, ntau cuag li cas xwb, tsis txheem ces cov ceg ces kawg ntshua tag xwb. Noj qaub ces dej cov zoo nkauj. Cov no cov nab xwm xav los teb chaws Amelikas los xwm xav lias lub txog sab txiv maj muab no. Lub ko ces siav lawm los? Ces koj coj mus lawv tsis yuav. Koj saib kiag yog muaj cov dub no ces kab plev thaum nws me me na. Ntxim qab tas tas, noj ib lub no ces tsau plab npo na. Ua tsau pas tas kuv noj ib sab kuv twb tsau txog tav no. Tau hnub no ces vaj ces luag ntxhi xwb na. Caij tsheb los yeej luag ho, taug kev los yeej luag li. Tsis paub xyov muaj dab tsi rau siab li, luag tas li xwb. Ces peb sib ntsib li no xwb na. Ib pliag no peb yuav pais do txiv qaub noj lawm, txiv maj muab cov qaub qaub na. Cov nab ntau ntau, ib nab ntawd ib lub maj muab nws na. Ib lub nab ntawd ib lub maj muab nws, ntau heev txwb ntsw. Tod mas puab tag puab dlia thiab tso, tej tso ntau ntau, tej tso tes lawm. No, mas ntsw tag tag lawm qhov no no. Ntau li ntau ib lub nab ib lub no, maj muab xwb. Muab le koj tias maj muab cov no puab tsis tau raug nab, tab sis mas cov nab no maj muab luj xwb li, luj luj. Ha, lig dhau. Lig, lig. Ces teb luj kawg, cov noog tsis sab no qeb, tau zoo dlia maj muab. Ub, peb thaij tub ntsw tod xwb. Ha, pais koj mas lug, muab rau tes poob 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 pov tseg. No lawm, maj muab no mej pum ntsw mus twg no na. Tej lub luj tag tag lawm. No na, cov maj muab no, tej lub luj xwb os. No, tsw qab kawg, tsw qab kawg. Noj kag tom teb maj muab na. Sab. Puas qab? Kuv tau lub tshaj plaws. Tsis tau liab. Tsis tau liab. Peb lub tsis lav kis ces koj rau muab liab. Ua, tsis lav kis kiag. Txiv, kuv tsis lav kis, rov qab tau no. Ok, peb muab na. Peb puas lav kis na, puas laib lub sav. Peb no tsis sav ces qab me ntshav dua. Ua, kuv laib lawm. Ok, tau. Txiv qaub no na. Txiv maj muab qaub. Cov no peb cov kheej ploog xam lej luj no na. Ploog xam lej luj. Lus Thaib tsis meej li. Peb twb tim teb maj muab noj maj muab na, tod kawg maj muab noj no. Sib tw noj maj muab na. Xav hais lawm, sib tw noj maj muab na. Qab tshaj plaws. Ntsim los ntsim, qaub los qaub.